Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka lazulmun adzim. Sadaqallahul adzim wa sadaqal wa'dul karim. Puji keu Allah Subhanahu wa Taala yang telah melimpahkan rahmat dan iradah-Nya kepada penduduk Jambong Masjid, khususnya, umumnya kepada masyarakat Aceh. Selawat diiringi salam kepada Baginda Alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu daripada nabi-nabi, pemimpin dari sekalian umat. Penghormatan yang utama sekali kepada Tuhan, penghormatan kepada Teungku Imum Gampông dan kadus, seluruh kadus dusun, dan kami ucapkan selamat datang kepada calon kandidat, baik kandidat nomor urut 01 dan kandidat nomor urut 02. Selamat datang, saudara seiman seakidah, masyarakat Jambong Masjid. Malam nyoe kamoe meusapat ureuëng droeneuh na kheueh acara nak deungoe sikrek dua krek visi dan misi calon kandidat. Tujuan na kheueh saboh, yaitu memajukan Gampông Jambong Masjid. Dan kamoe harapkan bék na pertanyaan yang merusak satu-satu pribadi kandidat. Sigoe teuk, bék na pertanyaan pribadi kepada kandidat. Pertanyaan yang kamoe teurimong dan kamoe harapkan pertanyaan yang membangun Desa Jambong Masjid. Pertanyaan yang menjerumuskan satu-satu kandidat, maka kamoe hana menganggap nyan pertanyaan. Nyang kamoe harapkan cit. Untuk kemajuan Desa Jambong Masjid bersama. Jadi, bék kamoe peupanyang lé mukadimah ataupun arahan dari kamoe panitia. Langsung tadeungoe sama-sama, yang pertama perkenalan, pat geujak sikula, seterusnya, pat geujak beuet, pat geujak beuet, biodata lah, biodata yang pertama. Dan selanjutnya, apa tujuan keuneuk geuchik, visi dan misi gobnyan. Nyang meunan kandidat. Jadi kamoe harapkan ilée kepada kandidat 01 untuk menyampaikan visi dan misi saudara. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya, nan lôn Mahdi Ali, lahir di Jambong Masjid, tanggal lahir 19/6/9. Untuk sambut dalam acara visi dan misi Bapak. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Syukur alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe ka geubri rahmat lé Allah, ka sempat meulangkah keunoe nyang teumpat nyang mulia nyoe dalam acara visi dan misi akan soe-soe nyang akan dipilih nanti. Hana tuwo lôn cit kepada junjungan geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan lôn tuan kepada Pak Geuchik atau mewakili Pak Geuchik dan Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan aparatur masyarakat. Dan istimewa kepada pemuda, pemuda nyang na dalam gampông nyoe. Hana lôn lé mukadimah, langsung lôn masalah visi lôn apabila lôn terpilih menjadi Pak Geuchik eunteuk. Peue visi lôn bak malam nyoe? Visi lôn malam nyoe jujur, adil, terang-terangan dan terbuka. Nyan visi lôn. Sedangkan misi lôn nyang pertama, bagi masyarakat lôn eunteuk akan na nyang ka lheueh geupeugah di Pak Geuchik nyang awai masalah tanyoe belajar, belajar tentang agama, peue keu meunasah, peue keu bak masjid, nyan nyang utamakan lôn apabila lôn terpilih menjadi Pak Geuchik. Nah, nyang kedua, lôn mungkin bersedia membantu masyarakat lôn. Dan na belum pernah lôn deungoe masalah keluhan dari sekdes tentang kadang-kadang perbuatan hai geupeugah peue na siôn, siôn baôn tentang surat menyurat. Tapi akan bak lôn, akan lôn permudahkan. Maka malah saya akan permudahkan tentang peugratis. Nah, lôn peugah KTP, peue peugah KTP keuh, peue peugah KK keuh, atau membuat akte kelahiran aneuk miet. Lôn akan gratiskan. Nyang keulhèe tentang aneuk muda. Bagi aneuk muda nyang berolahraga, akan lôn sediakan peue pakaian keuh, bagian peue bola, nyan akan lôn adakan tentang olahraga. Nyang keupeuet, masalah rapat, rapat tahunan. Dalam sithon akan lôn peugöt rapat dua goe. Jadi rapat mulod dan rapat tahunan, buku-buku. Dan apabila perlu, mungkin nyang laén akan lôn peugöt rapat peue masalah. Masalah kadang-kadang tanyoe na tapeugöt bangunan. Sigohlom tapeugöt bangunan, lôn akan peugöt rapat. Oleh nyan teuma, mungkin setelah pembangunan pih akan lôn peugöt rapat, makanya lôn terbuka. Nyang keulimong, masalah dana. Dana nyang na simpan pinjam. Kadang-kadang tiep-tiep dusun na simpan pinjam. Mungkin kadang thôn ukeue, kadang le keperluan tentang dana simpan pinjam tiep-tiep dusun. Meunyoe le dana, mungkin akan datang tambah. Apabila untuk keudroe teuh. Nyang keunyoe visi dan misi lôn bak lôn tuan. Leubeh dan kureueng, lôn lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada kandidat nomor urut 01. Kamoe lakée untuk kandidat nomor urut 02 untuk menyampaikan visi dan misi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pertama-tama, mari sama-sama geutanyoe panjatkan puji beserta syukur kepada Allah, di mana oleh Allah di bak malam nyang sangat berbahagia nyoe, geutanyoe ka geubri keuseumpatan keupada geutanyoe, yaitu dua boh nikmat, yaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe ka dapat berhadir, yaitu dalam acara penyampaian misi dan visi, yaitu untuk nyak jeuet keu peumimpin gampông. Maka dalam hal nyoe, mungken nyoe kadang-kadang putra-putra jambo masjid, kon putra-putra kon jambo masjid. Maka dalam hal nyoe, nyoe geutanyoe tanyoe eu, geutanyoe piléh dalam até geutanyoe, soe nyang jeuet keu peumimpin dan soe nyang hana teupiléh. Mungken dalam hal nyoe, nyoe sama-sama eunteuk geutanyoe pih seulaku ulôn tuan atau kandidat sa atau kandidat dua, nyoe lôn sarankan, nyoe lagée biasa, bék na putôh silaturahmi deungon gara-gara untuk ék calon keuchik. Maka dalam hal nyoe mat lôn pithèe ilée, karena dalam penyampaian visi dan misi, kadang-kadang na perbedaan eunteuk, nyoe lôn lakée meu'ah bak kandidat sa. Kemudian, seulaweuet beuiring saleuem hana tuwoe cit keupada junjungan geutanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka neuba geutanyoe dari alam keugelapan keu alam nyang beurilmu peungeutahuan nyang geutanyoe rasa bak saat nyoe. Dan hana tuwoe cit keupada keuluwarga dan al sahabat beliau sekalian, serta ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar nyang na sidroe dua teuk nyang na di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, seulaku peuneurang lampu bak geutanyoe. Kata-kata takdim dan peurhormatan ulôn tuan hana tuwoe cit keupada Teungku Imum seulaku ureuëng chik geutanyoe nyang pimpin dalam ileumèe agama, dan hana tuwoe cit keupada Bapak Keuchik atau nyang meuwakili dari Pak Keuchik, kareuna hana Pak Keuchik, nyang seulaku ureuëng chik dalam gampông Jambo Masjid, dan hana tuwoe cit keupada tuha peuet nyang geubri arahan keupada geutanyoe, toh nyang gét, toh nyang hana gét, dan hana tuwoe cit keupada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na dalam gampông Jambo Masjid, dan hana tuwoe cit keupada kaur, dan hana tuwoe cit keupada duson nyang na dalam gampông Jambo Masjid, ban limong boh duson nyang na hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Dan hana tuwoe cit keupada peumuda nyang sudi kiranya ka neuhadiri, yaitu ka neupeunuhi panggilan ataupun ka neupeutrok undangan dari P2K. Nyoe terima kasih kepada pemuda. Dan hana tuwoe cit kepada umi-umi nyang ka berhadir di bak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Dan hana tuwoe cit kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, kadang-kadang hana berhadir di bak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Ulôn tuan na geupeugah di keudua panitia, yaitu geuyue jih droe geuh soe nan. Maka dalam hal nyoe lôn perkenalkan, yaitu nan lôn tuan Saifuddin M Yusuf, teumpat dan tanggai lahé Jambo Masjid. Meunyoe jak sikula nyang hana tamat tapeugah laju SMA, hana titel. Maka dalam hal nyoe, noe kheueh biodata dari ulôn tuan, nyoe geutanyoe tamong dalam penyampaian visi dan misi. Visi dan misi ulôn tuan, nyoe misi na tujoh boh, nyoe visi na saboh. Ya, visi ulôn tuan yaitu gotong royong. Teuma bak tanyoe nyan nyoe masalah gotong royong jinoe hai teuh tapeugah ka langka. Nyoe bagian sosial, nyang peurtama ilée phon, bak ureuëng udeb, keureuja ureuëng udeb atau keureuja ureuëng maté, nyoe ka sosial tanyoe ka sangat-sangat kureueng. Ya, sangat kureueng. Maka dalam hal nyoe, meunyoe teupiléh lôn nyoe, maka dalam hal nyoe droe tabenahi. Nah, dan tabenahi dalam hal sosial nyoe. Mungken meunyoe hana tabenahi nyoe, mungken gadôh. Kadang-kadang na ureuëng meukeureuja nyan keureuja sidroe geuh. Ka putôh-putôh silaturahmi nyoe. Kemudian, membangun gampông nyang meumasjid, nyoe sigoe beutôi. Hana kandidat nyang peureuleuh gampông. Mandum-mandum kandidat nyang bangun gampông. Terutama tapeugah laju, tapeugöt kon keudroe nyoe. Keu aneuk cucoe teuh, meunyo tapeugöt ureuëng tuha inoe hana peue tapeugöt. Nyoe keu aneuk cucoe teuh. Maka dalam hal nyoe mungken meunyoe Pak Geuchik mantong nyang membangun gampông nyoe han maté. Meunyoe hana ureuëng-ureuëng droe mandum dalam gampông nyang meumasjid nyang neubi arahan nyang untuk taneuk peugöt gampông. Meunyoe Geuchik nyoe tapeugah laju, geupike masalah peugöt gampông, nyoe sidroe geuh sang hak ék tapeugah laju. Meunyoe hana dukungan dari ureuëng-ureuëng droe mandum-mandum. Maka dalam hal nyoe misi dan dari ulôn tuan nyang keuh, meunyoe sidroe hak ék tabangun gampông. Kemudian, meunyoe tapeugah adil dan jujur, sejahtera dan berbudaya dan berakhlak, nyang mandum-mandum geutanyoe kon ingin untuk peureuleuh gampông. Nyang beuneupatéh kon untuk peureuleuh gampông. Peue kandidat sa, peue kandidat dua, nyoe kon untuk peureuleuh gampông, untuk peugöt gampông. Maka dalam hal nyoe, meunyoe bak Geuchik mantong, visi dan misi bak Geuchik mantong, meunyoe hana neusampaikan lé ureuëng droeneuh putra nyang göt dalam gampông dan peugöt lam gampông nyang boh masjid, meunyoe hana dari ureuëng droeneuh nyoe han maté. Nyan ka visi ulôn tuan. Kemudian, tatamong dalam misi. Misi na tujoh boh bak ulôn tuan. Nyang peurtama, mewujudkan pemerintah gampông nyang boh masjid nyang jujur dan berwibawa dengan pengambilan keputusan nyang cepat dan tepat. Meunyoe tapeugah pengambilan keputusan dan keputusan nyang tepat dan cepat, nyoe han mubada bak Geuchik mantong nyang na peuranan jih, keusimpulan jih atau keuputusan nyang geuambil saboh-saboh keuputusan. Meunyoe sidroe Geuchik geuambil keuputusan, nyoe han maté. Tabeulaku buet di peue-peue, peue na penyelesaian dalam gampông, peue keuna masalah dalam gampông, meunyoe sidroe Geuchik geuambil keuputusan nyang cepat dan tepat, nyoe hana. Tuboh ilée geuhôi lé aparat dok nyan. Nyang keupeujeuet kali nyoe, nyoe neueu ureuëng. Soe-soe nyang teupiléh eunteuk, neueu ureuëng nyang jeuet tapeugah nyang membantu, nyang membangun gampông nyang meumasjid. Kon nyang peureuleuh gampông. Kemudian, yang kedua, mengedepankan kejujuran dan musyawarah mufakat dalam kehidupan sehari-hari. Nah, meunyoe dalam kehidupan sehari-hari, nyoe jeuet tacok contoh dari pengalaman awak-awai. Toh tapeugah, nyang taneuk peugah geutanyoe peungalaman awai pakriban kanun gampông geutanyoe. Kanun gampông geutanyoe nyoe mandum-mandum ka na kanun. Tinggai sagai tapeusaheh teuk putra-putra nyang hana lom teusanggupi dalam kanun gampông geutanyoe, nyang hana teuseurab dalam uneuk-uneuk geutanyoe. Pat mantong nyang hana cocok dalam bidang nyan, nyan geutanyoe nyang beunahi teuntang keuputusan dalam gampông geutanyoe. Nyoe le ka nyang meunyimpang deungon aturan gampông. Salah saboh yaitu ureuëng nyang trok gampông tanyoe tapeugah nyang beurokon nyang tamu harus lapor satu kali 24 jam. Tapi jinoe soe nyang trok hana laporan, hana sapeue pih. Nyang pakriban geutanyoe. Maka jih meunyoe Pak Keuchik sagai geuambil keuputusan, meunyoe hana ureuëng masyarakat gampông mandum nyang untuk peugah aturan gampông, nyan banyak beurangkajan masa. Ada ureuëng nyang ék nyang hayeue lom daripada kamoe-kamoe nyoe han maté. Maka dalam hal nyoe, meunyoe Pak Keuchik mantong nyang na keuputusan nyang lagée nyan, nyan han maté. Kemudian, Nyang keulhèe meningkatkan peranan jih, profesionalitas dan mengaktifkan seluruh perangkat gampông Jameun Masjid. Meunyoe kantô cit ka na tanyoe, kantô keuchik ubé raya. Keureuja hana, sapeue utang. Dan peugöt urus surat idéh pat dan tahubungi ureueng ilèe. Maka dalam hal nyoe, meunyoe teupiléh geutanyoe, nyan kantô nyan tapeudeb. Kon keu masalah jih teuh. Memang beutôi-beutôi untuk tabangon gampông. Kadang na peugah teuh nyang peue nyang ka geupeugah nyan. Memang beutôi-beutôi untuk tabangon gampông. Maka dalam hal nyoe, meunyoe tapeugah laju meunyoe keuchik mantong untuk peugöt gampông, meunyoe hana rôh peurangkat gampông nyang untuk meudong dalam kantô nyan, nyan keuh pak keuchik mantong lam kantô nyan. Padahai dak keuh sampai jinoe. Maka dalam hal nyoe, nyoe mandum-mandum keuputusan dari pak keuchik, peurangkat gampông harus aktif dalam bekerja dalam bidang masing-masing. Nyan barô udép dalam peurangkat desa mandum-mandum. Meuhana udép. Kemudian nyang keupeuet yaitu mewujudkan sarana dan prasarana Jameun Masjid nyang memadai. Meunyoe tapeugah prasarana nyang memadai Jameun Masjid, mandum-mandum jinoe dalam masalah. Deuh bermasalah. Nyang peurtama sekali ilèe tapeugah aju, geutanyoe dumpeue ka na, fasilitas nyoe dumpeue ka na. Tapi watèe tatamong lam kantô, sapeue utang. Hana sapeue pih. Teuma meunyoe lagèe nyoe tapeugah aju, meunyoe keuchik mantong nyang berperan aktif dalam bidang membangun gampông, nyoe gohlom teuntèe. Nyan jeuet tapeugah aju barang sapeue. Ah, keuchik hana beutôi nyan. Keuchik beukeureuja sidroe keuh. Upane teuma fasilitas dalam kantô mandum na fasilitas. Alat PKK dumpeue na, ureueng nyang mat PKK dumpeue na, masjid. Nyan nyang tapeugah bagian ekonomi. Tarap saban keu mandum. Ulôn laôt kiban tapeugah ekonomi. Meunyoe tapeugah ekonomi, hana ACC. Tapeugah bagian ekonomi. Tapeugah untuk keu kaum duafa, ka na tanoh kaum duafa. Oh nyan bak Baitul Mal, bila lagèe nyan cit, mandum-mandum ka teuseurap mandum. Meunyoe teumasalah tapeugah keu ekonomi, mandum-mandum ka teuseurap. Dalam anggaran desa, mandum-mandum ka teuseurap. Tinggai tanyoe tapeugah sagai musrenbang gampông nyang teupat sasaran. Nyang keu nyan sagai. Meunyoe hana teupat sasaran, adak tasalurkan meuseujid hana teupat sasaran cit. Kemudian yang keenam, meningkatkan pelayanan kesehatan masyarakat Gampông Jameun Masjid yang maksimal. Meunyoe tapeugah masalah kesehatan, na kader-kader lom. Maka dengan peugah kader-kader nyan, kadang-kadang kader nyan nyoe mantong hana terbenahi kader-kader nyan. Hana tapeuduli. Kader keudroe. Maka dalam hal nyoe, nyoe untuk taneuk peugöt, kader-kader nyan beugöt, rumoh ibu, peue nan jih, rumoh sakét nyan beupeugah aju, beumelanjutkan. Adak ureueng duek beuna lam rumoh sakét nyan, maka nyan mandum-mandum terbenahi. Nyoe kader lagèe hawa bunoe, peugah bunoe, peugah meudeh. Nyoe hana beureh lom. Nyan. Maka nyan dalam hal nyoe mandum-mandum kader siaga, mandum-mandum tabenahi. Nyoe keuluhan kader-kader siaga mandum. Mandum tabenahi nyan. Insya Allah. Sabab jih meunyoe tameujanji harôh tapeugah nyan jih. Harôh tameutungkat bak Allah Taala. Janji manusia, uroe nyoe kadang singoh ka tuwoe. Yang ketujuh, yang terakhir, yaitu meningkatkan kehidupan Jameun Masjid secara dinamis dan dalam segi keagamaan dan kebudayaan. Meunyoe tapeugah, jinoe tapeugah aju nyoe masalah bak beuet. Nyoe tapeugah keu agama. Seolah-olah agama nyan ata pribadi. Hai bagi lôn sendiri lôn peugah aju ata pribadi. Meunyoe tapeugah ata pribadi, nyang keu aneuk lôn mantong tadidik tanyoe. Aneuk ureueng laén boh meunan lagèe nyan. Nyan ata pribadi jeuet. Teutapi meunyoe saling tajaga, ada aneuk miet mantong maté jak buet. Saling tajaga. Meunyoe tapeugah saling meujaga, ada ureueng chik han beungèh. Meunyoe tapeugah keu agama, meunyoe beungèh keuh, naudzubillah min zalik. Tapreh lagèe tu. Maka dalam hal nyoe mungken meunyoe bak ulôn tuan, kamoe madah inoe. Ha, maka dalam hal nyoe, lôn lakèe meu'ah apabila kadang-kadang na nyang narit lôn atau tutoe lôn nyang menyinggung perasaan ureueng-ureueng gampông Jambon Masjid, nyoe ulôn tuan lakèe meu'ah bri that-that keupada kaum ayah, kaum mak nyang ka trok neulangkah nyang neupeunuhi undangan P2K nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Mungken inoe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada kandidat nomor urut 2 nyang ka lheueh neusampaikan sikrak dua krak visi dan misi ureueng droeneuh. Ka lheueh tadeungoe saban-saban dan ka lheueh tadeungoe sama-sama kandidat nomor urut 01 dan kandidat nomor urut 02 dalam menyampaikan visi dan misi masing-masing. Dua-duanya merupakan putra terbaik Jambon Masjid. Sigoe teuk, dua-duanya merupakan putra terbaik Jambon Masjid. Geutanyoe tamong dalam sesi pertanyaan nyang phôn. Nyoe baru kamoe bri watèe untuk kandidat, dua-dua kandidat untuk jaweueb. Nyoe kamoe bri watèe. Saat nyoe dalam penyampaian visi dan misi, nanti tabri watèe. Karena na sidroe visi dan misi panyang, na sidroe, nah. Jadi, nanti tabatasi. Jawaban baru tabatasi. Jawaban untuk calon geuchik, untuk calon geuchik, jawaban kamoe batasi 3 minét. 3 minét, sigoe teuk. Untuk jawaban kamoe batasi 3 minét. Cit ban jiteubiet su nyoe. Cit krak jiteubiet su nyan software kamoe ka meuteugôi. Ha, dari hinan terhitung, terhitung mundur sampai akhé 3 minét. Ka muphom calon kandidat? Dua-dua? Ka? 02 ka? 01? Ka. Kamoe bri keuseumpatan ilèe untuk aparatur. Dan sesuai dengan undang-undang Ketuhanan Yang Maha Esa, maka geutanyoe lakèe bak Teungku Imum saboh pertanyaan tentang keagamaan, Teungku Imum. Kamoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn ateueh nama Teungku Imum Gampông. Lôn tanyong bak droeneuh ban dua boh kandidat. Apabila droeneuh jeuet keu peumimpin kamoe di gampông Jambon Meuseujid, kiban neupiké di droeneuh keuagamaan di gampông Jambon Meuseujid. Hanya sekian. Terima kasih. Ban lagak that pertanyaan. Jadi, kamoe langsung bri kesempatan untuk jaweueb kandidat 001. Nyang geutanyong Teungku Imum saat nyoe tentang apabila lôn sidroe jeuet keu peumimpin, pakriban keu masyarakat di meuseujid tentang keagamaan. Meunoe lôn ka lôn singgung tentang belajar. Tentang belajar keu teumpat ié meunasah. Apabila geutanyoe hana tameurunoe meurunoe, peue sipeue-peue mantong geutanyoe hana tameurunoe, pasti hana peue tapeubuet geutanyoe. Nyan nyang peureulèe lôn peugah. Mandum-mandum geutanyoe harus deungon belajar. Tanpa belajar, tanyoe hana peue tapeubuet, peue nyang akan tapeubuet. Makanya rakyat geutanyoe jinoe le nyang hana tapeubuet sapeue piléh. Teuh hana tapeubuet sapeue. Na keu yub meulasah beulajar peue bak masjid keu hana peunah lé tahadir ureuëng dayong. Mada ta-eu-eu mantong, soe nyang jak nyan seolah-olah lagée ureuëng nyan 10 droe sagai nyang peureulée nyang keu agama. Sang ureuëng laén hana. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Meunan si aneuk muda, lôn peurati sabe inoe watée geujak tueng kubu. Na keu aneuk muda na keu muphom droe. Laén pun hana kon keu agama geutanyoe. Saban cit. Teuma lôn na lôn peugah meunoe bak misi lôn, akan ukeue lôn jikeu geusi, mungken, lôn apabila han sép nyan ngon Teungku Bok, mungken lôn tamah ngon Teungku Bari. Keupeue? Sabab rakyat geutanyoe le that nyang ka hana lé lagée nyan, le nyang ka lalée nyang ka peureulée talalée. Teuh nyang ka lalée le lalée ngon wifi nyang hana beuguna teuntang agama. Nyang keu nyan bak lôn keuputosan, jawaban bak lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk jawaban dari kandidat 01. Kamoe harapkan kepada kandidat 02 untuk neujaweueb nyang geutanyong lé Teungku Imum. Nyoe pertanyaan nyang lagak untuk tapeugah gampông, nyoe pertanyaan lagak, Bapak Imam. Apabila terpilih geutanyoe sebagai geuchik di gampông nyang meumasjid, nyoe masalah adat agama, nyan tapeugah laju kon dari geuchik mantong. Ka lheueh lôn peugah saat nyoe, masalah agama kon dari geuchik mantong untuk peugöt ataupun tapeudong agama. Nyan meunyoe geutanyoe mandum-mandum tapeugah laju hana peureulée tahadiri atau tajak untuk tameurunoe agama, nyoe meunyoe tapeugah laju peungumuman sabe na, Teungku Imum geupeugah peungumuman. Uroe nyoe na beuet untuk aneuk muda. Até gohlom teuseuntuh aneuk muda nyoe. Nyoe kheueh bak taajak. Nyoe masyarakat mandum-mandum untuk bak taajak aneuk muda, aneuk-aneuk geutanyoe. Nyoe kon keu Pak Geuchik dan kon keu aparat untuk tapeugöt gampông. Nyoe masalah adat agama. Nyoe brat hék. Mulai phon tapeugah laju tajok aneuk teuh bak teungku, inan kon laju ka geupeurunoe ileumèe agama. Nyoe na tahap-tahap droe. Meunyoe aneuk muda, meunoe cara untuk meurunoe. Meunyoe ureueng tuha, meunoe cit cara untuk meurunoe. Dan ureueng inong meunan cara untuk meurunoe. Keu masalah anggaran tapeugah laju, nyoe hana tuwah lé tapeugah laju. Taseumike keu anggaran. Mandum-mandum tapeugah laju ka muplot anggaran, anggaran desa, anggaran droe teuh. Teuma sagai nyang hana muplot keu aneuk muda. Teuh hana muplot keu aneuk muda, hana ié lom, ié babah putéh untuk meurunoe. Nyoe tapeugah laju meunyoe meurunoe han sép syarat. Nyang peurtama geupeugah ilée, untuk meununtut ileumèe agama beuna syarat, nam boh syarat bak tanyoe. Nyang peurtama tapeugah laju, syarat nyang peurtama ilée bak ureueng chik agam dan ureueng chik inong, nyang ka dua boh syarat ilée. Meunyoe hana syarat bak ureueng chik agam atawa ureueng chik inong, nyan han maté donya masalah bidang agama. Keumudian yakin gurée, trok bak rumoh beuet na gurée, na ureueng peurunoe. Meunyoe hana ureueng peurunoe, siban cara inong meurunoe ubit. Nyang keulhée yakin, yakin droe teuh. Meunyoe nyang hana yakin droe teuh, adak tajak meuseujid teutap bak peundirian droe. Meunyoe hana yakin droe. Nyang kapeuet ka. Nyang keulimong yaitu panyang watée. Panyang watée. Teuh panyang watée, meunyoe meununtut siuroe atawa dua uroe, nyan singoh ka gadôh bak tanyoe. Nyan hana peue taji. Tameurunoe Al-Qur'an, tabeuet Al-Qur'an, dithon hana tabeuet. Langsong lagée meuli. Watée ka abéh. Watée ka abéh. Terima kasih kepada kandidat 02. Selanjut jih kamoe lakée bak tuha peuet Desa Jambo Meuseujid mengenai sosial dan ekonomi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Sadaqallahul azim. Segala puja geutanyoe puwoe keu Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana nibak malam nyang mulia nyoe ka neubri geutanyoe sehat jasmani dan rohani, maka ka dapat langkah bak teumpat nyang mulia nyoe meukeusut dan tujuan sama-sama geutanyoe ka tateupeue geutanyoe sidroe, yaitu tapiléh peumimpin gampông Jambo Meuseujid. Di likot nibak nyan, seulaweuet beuiréng saleuem saban saré geutanyoe peuék keu Panghulée Alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Takdim penghormatan lôn tuan yang pertama sekali kepada Bapak Imum dan juga Bapak Geuchik, walaupun gobnyan hana inoe, dan juga kepada tuha peuet tuha lapan, dusun, kawöm, dan saleuem teristimewa lôn kepada seluruh masyarakat Jambo Meuseujid maupun kaum ayah dan juga kepada kaum mi nyang sangat ulôn tuan muliakan. Ulôn tuan, lôn neuk tanyong, apabila salah sidroe, yaitu menjadi pemimpin Jambo Meuseujid, nyang lôn harapkan, apapun yang ada di dalam desa, harus neumusyawarah dengan aparatur desa. Sesudah itu, baru neupakai musyawarah dengan masyarakat umum. Inoe keumantan bak kureueng lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak isi lôn, jujur, adil, dan terbuka. Bèk neusama lôn ngon ureueng nyang ka lheueh obat awai neupasang inoe. Lôn ureueng jinoe. Mungken lôn kandidat-kandidat lôn, mungken kandidat awai, mungken lôn hana lôn pakai sintu. Hana lôn peugah. Apabila kandidat lôn meuteue, ureueng-ureueng awai nyang hanjeuet lôn pakai, hana lôn pakai. Jadi bèk nyang peugah nyoe, lagèe manyang nyang cerita tanyoe, masalah ata awai, geubahas bak lôn, lôn hana kon tukang bahas ata awai. Óh watèe lôn inoe, ilôn lôn bi meuleumbôh peuraturan keudroe lé lôn. Kiban nyang göt, ka lôn peugah lôn pat bak visi lôn, jujur, adil, dan terbuka. Nyan jawaban. Sekian. Terima kasih. Silakan. Kosong. Dan maksud dan tujuan nyang geupeugah lé tuha peuet, yaitu apabila geutanyoe teupiléh sebagai geuchik gampông Jambo Meuseujid, nyoe masalah aparat desa. Nah, masalah aparat desa nyan nyang disampaikan lé tuha peuet. Nyoe masalah aparat desa, yaitu geutanyoe mandum-mandum dengan cara musyawarah. Nah, tiep-tiep keuputusan nyang taneuk cok, saboh-saboh keusimpulan nyoe meulalui musyawarah. Teuh musyawarah, mungken nyan na tasampaikan, maka jih dari dusun phon, dari dusun, tingkat dusun, kemudian tingkat ureueng tuha, kemudian baru bak geuchik. Kadang-kadang nyoe, kadang meunoe nyang maksud tujuan tuha peuet hana geupeugah hai bak tuha peuet. Nyoe mungken lagèe nyan. Nah, maka jih geusampaikan lé tuha peuet, hana teuseudap ataupun hana musyawarah ataupun hana geuteupeue lé ureueng tuha dalam mengambil keputusan. Nyan nyang tujuan tuha peuet. Nyoe tiep-tiep keputusan tapeugah laju dan cok keputusan lé penyampaian visi dan misi lôn, nyoe keputusan bak sidroe mantong ureueng atau kepala desa atau geuchik nyang tapeugah laju. Nyoe keuputusan bak geuchik mantong, meunyoe hana keuputusan dari musyawarah dan peugah laju mandum, nyoe mungken han maté nyoe. Nyang tujuan abang nyan lagèe nyan. Han maté. Pakon han maté? Jinoe tapeugah laju ureueng lam gampông geutamong. Tamu wajib lapor 1 kali 24 jam. Dusun hana jiteupeue. Abang nyan hana geuteupeue nyang geupeugah nyan, nyang kheun lé tuha peuet, nyan hana geuteupeue. Mungken dalam hal nyoe, mungken unek-unek gobnyan lagée nyan. Sehingga watée kadang-kadang na masalah, nyang hana geuteupeue nyan, maka jih nyan geupeugah laju hana geuteupeue. Mungken lagée nyan. Kemudian, nyoe masalah dalam rapat tahunan, buet inoe mandum-mandum ka dicok lé duson. BPK pih duson, dupu bak duson. Nyang taneuk peugah sagai, meunyoe masalah anggaran tahunan, padub nyang ibi duson, padub hase nyang ibi keu duson, nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan untuk taneuk jih sama. Jinoe tapeugah laju nyoe masalah lam duson, maséng-maséng duson ka na buet droe. Nyoe peutanggongjawaban mantong kon bak duson nyan mantong. Harus seluruh duson nyan. Kadang duson hana jiteupeue pih. Nyan jinoe tapeugah laju. Meunyoe taneuk peugah rapat, tapeugah laju jinoe rapat tahunan, hana lé jinoe rapat. Sabab mandum-mandum bak duson. Siban taneuk peugah rapat. Mandum-mandum bak duson jinoe. Péng bak duson. Péng ka meuduek. Mandum bak duson. Dan maka dalam hal nyan, meunyoe tapeugah laju keu rapat tahunan, nyoe ka hana lé. Pat ma rapat tahunan. Teuma meunyoe tapeugah laju na perubahan, tapeugah laju nyoe, insya Allah na tapeugah keu rapat tahunan. Padub hase gampông. Meunyoe tapeugah laju nyang ka awai-awai, nyan hana peue tapeugah nyan. Peue tapeugah nyoe lagée tapeugah laju di calon nomor 1 geupeugah laju nyoe ka urusan geutanyoe nyan, urusan ureuëng-ureuëng awai. Nyan hana peue tapeugah geutanyoe nyan. Nyoe nyang taneuk peugah, nyang taneuk bahas keu ureuëng, keu kandidat jinoe. Iban nyang taneuk peulaku apabila na hase gampông nyan, iban na peugah rapat, peue hana. Nah, nyan nyang tujuan tuha peuet lagée nyan. Mungken di tanyoe tapeugah cit lagée nyan, nyoe rapat tahunan, tapi luwah tapeugah. Trok buet nyan, pat trok buet, tateumeung buet phon, nyan harôh tapeugah rapat. Di duson nyoe, nyoe kegiatan, padub anggaran. Ka mandum-mandum lagée nyan, adak geuchik awai geupeugah cit rapat nyan. Teuma inoe laba nyang hana meuduek. Laba hasil bak duson, ka lheueh tapeugah 20 persen dulu nyan. Nyan laba nyan guna keu hana, nyan nyang tujuan abang nyan. Namun meunyoe na perubahan tapeugah laju lagée nyan, keputusan sama-sama tapeugah laju nyang tabeuntuk nyang putra nyang tapeugah nyan, meunyoe tabeuntuk lagée nyan, insya Allah tapeugah rapat. Meunyoe hana lagée nyan pun tapeugah rapat, nyang putra hana cok teuma. Hana teupeue pih. Maka dalam hal nyoe, nyoe peumuda eh nong teuh. Terima kasih, Watée Kawin. Terima kasih kepada kandidat 02. Untuk kepemerintahan, na hadir? Bapak pemerintahan hadir. Hana hadir. Hana, kamoe beri kesempatan untuk mewakili dusun. Siapa pun mewakili dusun yang bertanya, kamoe anggap satu pertanyaan dari menyangkut dengan kepemerintahan. Silakan untuk yang mewakili dusun. Siapa pun soe mantong jeuet, dusun pedagang, nelayan, pengajian, pertanian, dan kuburan. Kali, meunyoe meunan kamoe lakée, tentang kepemudaan, kamoe lakée bak ketua pemuda. Kamoe persilakan saboh pertanyaan untuk kedua kandidat. Masalah kepemudaan, kamoe harap bék na lé teujadi nyang lagée sanyoe. Jadi, pertanyaan jih simpel mantong, beuteupat sasaran. Nyang meunan. Untuk watée, untuk calon dua kandidat, saat nyoe karena panyang undang-undang, maka kamoe bri watée 5 minét, maka untuk nyoe kamoe bri watée 3 minét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na lôn saboh peurtanyaan keu mandua kandidat nyang masalah aneuk muda. Jinoe na 5 thon ka u likot, aneuk muda lam péng desa nyoe hana pernah iteumé meubacut sapo pih. Untuk ukeue nyoe, dalam dana desa nyoe, lam saboh peue neubi keu saboh buet keu aneuk muda, peue neubi persen keu aneuk muda, nyan masalah buet. Nyang keudua, masalah majlis taklim aneuk muda. Nyang tateupeue aneuk muda, berarti majlis taklim nyan na anggaran, anggaran nyan rayeuk. Untuk peue keuh, ka peue keuh keu aneuk muda nyoe, majlis taklim nyoe jikelola keudroe aneuk muda, atawa pih pakriban. Sebab ho siuroe watée takalon, aneuk muda beukin uroe beukin tiep laju untuk ureuëng jak beuet. Keubanjara teuk untuk keu ukeue, beuna lah geutabloe jakrong keu aneuk muda meusikrek sapo. Hana nyang mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nyoe merupakan pertanyaan yang membangun Desa Jamoe Meuseujid, sangat bagus. Kamoe beri kesempatan jawaban pertanyaan Ketua Pemuda dari kandidat 01. Kamoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentang aneuk muda, kalau lôn peugah meunoe masalah pengajian. Tentang pengajian, ulôn belum pernah pi lôn menyentuh masalah peue na keu diplot keu tentang aneuk muda, ulôn belum pernah duek. Ulôn belum pernah lôn duek sebagai kandidat. Ha. Tetapi akan waktu lôn akan terpilih menjadi geuchik, dana nyan biarpun hana, andaikan hana, tapi akan lôn plot sendiri. Keupeue? Meunyoe kon aneuk muda nyoe nyang lanjutkan untuk ukeue masalah agama, soe nyang lanjut? Hana lé. Ka lôn peugah ilôn, apabila aneuk muda enteuk, apabila péng hana diplot, biarpun untuk keu ie mantong hana, akan lôn, mungkin gaji lôn lôn koh. Apabila hana diplot dari péng nyang laén. Nyan dari lôn. Nyang keudua. Nyang keudua masalah dana desa. Hana bagi. Masalah dana desa. Pakiban persen keu aneuk muda? Ya. Ilôn enteuk akan keu aneuk muda, kon lôn bri persen. Apabila hak aneuk muda, lôn seurah keupada ketua pemuda. Makanya ilôn enteuk akan ukeue kandidat lôn keu aneuk muda nyang jujur, adil, terang-terangan dan terbuka. Kiban terang-terangan dan terbuka? Hana sidroe peue trok buet enteuk teuntang aneuk muda, lôn yue duek, lôn peuduek rapat. Kiban nyang göt, meunan takeureuja. Artinya, apapun penghasilan, hana mungkin hana persen, apabila na persen, mungkin lôn cok kon aneuk muda nyang persen. Keu desa lôn bri persen, atau 10% keuh, nyang laén lôn seurah keu aneuk muda. Kon lôn, lôn cok lé, lôn cok keu lôn, keu desa, baru lôn jok persen keu aneuk muda, kon meunan. Keu aneuk muda lôn bri, lôn lakée persen jaga keu desa, nyan sagai bak lôn. Keupeue meunan? Meunyoe kon meunan tapeulaku, aneuk muda hana lé jinoe. Hana lé teupike keu masalah nyan. Ulôn keu masalah agama. Masalah agama watée lôn ngieng, lôn duek inoe yub meulasah, bék lé peugah ceurita keu jakrong, memang meu-ie saboh, saboh geulah hana. Paleng-paleng nyang keu-ie aqua nyan, bak lôn nyang keu lhée nyan. Apabila lôn teupiléh nanti, kon ie lôn bri. Memang lôn plot dana dari lôn hana, apabila hana dari dana dari desa, mungkin gaji lôn lôn jok ureuëng nyan. Nyan, nyan bak lôn. Mungkin nyan bak lôn. Memang teuma watée, ngalih kasih. Nah, terima kasih kepada kandidat 01. Kami beri kesempatan untuk kandidat 02 untuk menjawab pertanyaan dari Ketua Pemuda. Silakan. Terima kasih. Terima kasih kepada Ketua Pemuda yang ka geubri pertanyaan yang sangat lagak untuk kemajuan aneuk muda gampông Jamoe Meuseujid. Ha, nyoe tapeugah laju keu masalah nyang beurokon memang nyan taakui. Nyoe beurokon taakui, tapi tingkat mantong ka icok buet lé dusun, maka jih aneuk muda hana teupuna pih. Nyoe beurokon tapeugah laju tingkat saboh-saboh keugiatan na péng 500 ribée. Ya, mungkin dalam hal nyoe meuseu tapeugah laju hana keugiatan nyang hana ibi dana lé lagée-lagée nyan, maka lé aneuk muda apabila lôn teupiléh eunteuk 2020 keu 2026, nyan aneuk muda na paket. Dusun na paket. Aneuk muda pih na paket, na paket droe maséng-maséng. Nyan tapi eunteuk. Jinoe aneuk muda hana paket, ureueng tuha nyang lam dusun nyan na paket, paket ureueng tuha pih na. Aneuk muda ka hana paket. Maka dalam hal nyoe nyang paket aneuk muda teutap bak na. Kemudian nyang masalah untuk majlis taklim aneuk muda dalam kegiatan pengajian, meunyoe tapeugah laju meunyoe dikelola lé aneuk muda, nyoe sangat göt. Majlis taklim dikelola lé aneuk muda nyoe leubeh göt. Karena aneuk muda nyoe mandiri. Ituho peugunakan péng. Meunyoe taplot untuk majlis taklim keu masalah pemuda, nyan sangat göt. Supaya aneuk muda nyoe, walaupun keudeh eunteuk na tapeugah laju ngon jieb ie, meunyoe tapeugah keu anggaran eunteuk tapeugah laju gaji untuk geuchik taneuk plot keunan, nyan hana tapeugah. Hana tapeugah. Sabab nanti gaji geuchik le that meuplot eunteuk. Hôi tamong, dum hôi tamong eunteuk nyan. Ka teuteungoh keudroe nyoe. Nyan tanyoe tapeugah laju, gohlom taduek ata ka teuteungoh jih nyan. Sabab nyoe gaji geuchik tapeugah laju, aneuk teuh siban hai lakée lé bak ayah hai. Sikureueng-kureueng jih tapeugah laju ilakée, neubi péng ngon kunyét ilakée. Maka jih dalam hal nyoe, meunyoe tapeugah laju meugeue jih keu aneuk muda untuk taplot anggaran geuchik gaji droe teuh, nyan hana tuah tapeugah, jih meuplot keudroe teuh. Maka dalam hal nyoe, meunyoe keu aneuk muda hana peue jih teuh, nyoe majlis taklim nyoe lagée geupeugah di ketua pemuda, nyan lagée ureueng inong jih. Ureueng inong geukeulola majlis taklim, walaupun keudeh nyan hana tatu'oh pakriban nyan. Ureueng inong nyan sangat göt. Cukôp göt na. Mungkin no komentar. Arti kata, jinoe, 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 kan? Ha, ya. Ha. Selanjutnya, kamoe buka dua pertanyaan dari ureueng agam dan dua pertanyaan dari ureueng inong. Pertanyaan jih, bék na terjadi unsur serangan pribadi. Ha, bék na. Jadi, serangan jih satu pertanyaan. Pertanyaan jih, satu pertanyaan untuk bandua kandidat. Ha, silahkan untuk ureueng agam ilée. Soe nyang mewakili? Oh, terima kasih. Sini dong, sini dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada panitia yang kali ini memberi kesempatan. Jadi, langsung mantong pertanyaan mewakili masyarakat Gampông Jambong Baskét kepada kedua kandidat nyang jeuet keu pemimpin singoh. Bila ureueng droeneuh singoh terpilih sebagai pemimpin Jambong Baskét, nyoe peu kheueh na neugantoe mandum aparatur desa atau kabinet nyang awai ataupun mantong neupakék sidroe dua droe? Sigoe teuk, bila singoh ureueng droeneuh terpilih sebagai geuchik di Jambong Baskét, peu kheueh na neupakék kabinet awai ataupun memang neubeurubah masa depan Jambong Baskét? Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua-dua kandidat ka muphom pertanyaan? Ka muphom pertanyaan? Nah, jadi, dari pertanyaan dari 1 sampai 5 tanyoe, jawab oleh 01 yang pertama, jinoe dari 02 ke 01. Kamoe harapkan untuk jawab pertama oleh 02. Ya, pertanyaan yang sangat göt jih nyan. Ya, apabila lôn tuan dipilih, nyoe tapeugah laju nyang hana masyarakat, nah, mungkin hana pemimpin. Ya, kan? Apabila lôn dipilih sebagai geuchik Gampông Jambong Baskét, maka nyoe masalah aparat gampông, nyan ka lheueh mandum nyan. Jinoe mandum-mandum aparat gampông di peugah laju, dipiléh lé duson droe maséng-maséng. Ureuëng tuha dipiléh di duson droe jih. Duson dipiléh di duson droe jih. Hana luwah that jih tanyoe. Maka nyoe nyang kheueh saran dari ulôn tuan, nyang kheueh neupiléh ureuëng-ureuëng nyang ka neupeugah bunoe. Nyak teudong majelis taklim, maka nyan neupiléh ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Bunoe bak misi dan misi na ileumé agama. Nyan ileumé agama, baki bangkaban teutap nyan, teutap bak na. Keumudian nyoe masalah kabinet. Jinoe limong droe sagai, nyang disusun lé geuchik khusos limong droe sagai, yaitu kawur. Nyang laén di hana. Kawur, bendahara, nyang ditentukan lé geuchik. Nyang masalah tuha peuet, duson, atau hal-hal nyang laén, ataupun kader-kader nyang dipiléh lé duson, kader siaga, kader posyandu, mandum-mandum nyang dipiléh di duson nyan. Maka duson nyan wewenang duson. Meunyoe tuha peuet wewenang duson nyan cit. Maknanya, teudeungoe peugah laju, kabinet meugantoe, nyan keuh teuseurah bak droeneuh. Cuma limong droe sagai nyang na bak geuchik, nyang laén hom neuh. Nyan bak droeneuh mandum. Ha? Ha. Jadi, nyang undang dan droe mandum, pakai dawai mantong. Nyan nyang inti. Nyan kon neupeugah laju, meunyoe neupeugah laju geuchik, neupeugah laju meunyoe dan neugantoe mandum, kabinet, nyan rahasia. Memang rahasia nyan. Nyang limong droe harôh na lam reugam geuchik. Nyan pribadi geuchik, berarti bangkaban. Hana meucéh jambo masjid. Jeulaih kan? Nyan mandum. Hai, nyan kon keuputusan geuchik. Nyan keuputusan geuchik. Ha. Kan? Keuputusan geuchik. Masih dengan pertanyaan yang sama. Baiklah. Bapak Lukman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apabila droeneuh tanyong tentang masalah aparatur desa nanti, peue keuh neugantoe mandum? Nyoe lagèe gurèe mungkin peugah nyoe peue gurèe di, nyan rahasia. Ya, maklum kon rahasia, terbuka. Keupeue terbuka? Ya, apabila lôn jeuet keu pemimpin jeuet keu geuchik droeneuh, masalah aparatur nyoe, ilôn ubé lam jeuet lôn pakai ilôn, lôn tarék lom. Lam hana lôn pakai ilôn, lam hana cocok ngon lôn, hana lôn pakai. Kiban hana cocok? Na lôn ngieng lam aparatur nyang ka lheueh awai, lôn peugah ilôn yue, masalah ureueng inong jeuet keu aparatur desa. Bèk ilèe taneuk jeuet, keuneuk jak yue meunasah mantong geutanyoe pakriban nyoe keputusan padub na péng nyang ka na ukeue. Taneuk peugah meunyoe nyan dah hana mungken jak duek ka seupang nyoe. Nyang mungken lôn hana lôn pakai. Bak ureueng inong ilôn hana lôn pakai. Nyang toe-toe ngon lôn masalah nyan keu masalah kabinet. Kabinet, bak ureueng inong ilôn hana lôn pakai. Nyang laén, lam jeuet lôn pakai ilôn, lôn pakai. Nyang meurasa geuh nyan geudeungoe haba lôn. Meunyoe hana geudeungoe haba lôn, keupeue malum jeuet nyan kon-kon nanti, serbangkan ilôn bak visi misi ilôn, ilôn keujujuran, adil, terang-terangan dan terbuka. Apabila ureueng nyan lôn sidék enteuk hana lagèe nyan, ilôn hana lôn pakai ureueng nyan, biarpun ureueng awai. Tapi apabila ureueng nyan malah geubi visi, malah geubi saran keu lôn meunoe-meunoe nyang gèt, akan lôn pakai lom. Nyang meunan bak lôn sagai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam taklim dan generasi yang mewakili. Izin Ketua. Lôn tanyong bacut kepada calon keuchik, arti jih uroe nyoe tapeugah haba kon Nureddin dan kon Mahdi Ali, tetapi uroe nyoe adalah dengan calon keuchik. Nah, ka tateupeue sama-sama lagèe geupeugah lé Tuha Peuet bunoe, setiap gampông nyoe na péng, na ikheun deungon dana desa dan na ikheun deungon ADG. Tetapi bak uroe hak, kadang-kadang lé na gampông laén beda ngon gampông tanyoe. Tapeugah laju, di Blang Cut, asai uroe hak isi lé leumo, dibagi lé pakèt. Padahai péng saban ngon tanyoe. Awak jih na péng, tanyoe pih na. Cuma mungkin saja lé awak jih, karena awak jih lé penduduk. Tetapi dikheun nyan adalah dana reguler, bandum-bandum setiap gampông dibi oleh negara. Nah, kiban cara apabila ureueng droen terpilih, setiap ureueng gampông uroe nyoe, setiap uroe hak, beugeudeme lah rasa meusi sikilo dari péng gampông. Nyang pertama, nyan cara kiban cara neupeugah bak kamoe, neupeuyakin kamoe malam nyoe. Beuna si mak meugang nyan. Neupeuyakin kamoe malam nyoe, meunyoe istilah dalam formal nyoe kamoe memenuhi quorum, akhé ureueng. Jadi neupeuyakin bak kamoe malam nyoe kiban cara leumo nyan beurubah, ada hana ubah lagèe Jambo Timu 12 boh. Paling tidak, meusaboh teupok sapo dari desa beuna. Saboh. Nyang keudua, apabila droeneuh terpilih, kiban cara na saboh keubijakan, jeuet neupeugah keubijakan nyan dan di-ACC oleh DPG, tetapi keubijakan nyan hanya neurasakan oleh perangkat-perangkat desa mantong. Sedangkan masyarakat-masyarakat laén hana rasa keubijakan nyan. Tapi jeuet neupeugah lé ureueng keubijakan nyan secara administrasi hana salah. Pertanyaan lôn uroe nyoe, keubijakan-keubijakan nyang lagèe nyan, nyang neurasa mantong oleh perangkat desa mantong, peu kheueh akan neupeugah lé ureueng droeneuh keubijakan nyan, sedangkan masyarakat-masyarakat laén geukalon mantong keubijakan nyang droeneuh peugah nyan. Saboh teuk, nyang keulhèe, ketika ureueng droeneuh terpilih, bisa saja tanggal 1 Januari 1920, ureueng droeneuh ka lantik, hal peue pun nyang akan neubenahi untuk kemajuan gampông tanyoe. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nyang tapeugah keu dana ata nyan, pakon ureueng gampông hana teumeung rasa. Nyang ka tapeugah lagèe nyan. Nah, di nyoe mandum-mandum buet, meunyoe tapeugah laju di Blang Cut, mandum-mandum jimat buet lé desa. Geutanyoe beurokon tamat buet desa cit, teuma na rugi laba. Jinoe mandum-mandum geutanyoe ka tamat buet lé duson maséng-maséng. Dalam duson nyan mungken na anggaran cit. Na anggaran, anggaran laba. Laba nyan jiweuek di per duson. Na nyang meurumpok 200 ribèe sapo. Meunyoe takira padub. Meunyoe taneuk bloe tapeugah ju na, teuma nyoe ka taweuek. Ka, nyan lé saboh. Keu masalah reguler nyang tapeugah aju meuseujid dirasa lé masyarakat meunyoe perangkat desa dirasa mantong na dana ADG atau dana DD, mungken masyarakat kadang-kadang hana geuteumeung rasa. Hana geuteumeung rasa. Jinoe tapeugah aju nyoe masalah ekonomi, sosial, nyan mandum-mandum na muplot. Ekonomi, sosial, mandum-mandum na muplot anggaran. Teuma kadang-kadang hana geuteumeung rasa. Ada aparat nyoe pih hana geuteumeung rasa. Sateue tapeugah laju. Gaji droe mantong geuteumeung rasa, teutapi buet mandum-mandum hana jipeubuet lé duson nyan. Nyoe bak aparat-aparat nyan hana jipeubuet. Memang seubeuna droe lagèe nyan, aparat hana jipekerja. Nyang seubeuna droe jih. Geutanyoe, gobnyan ka khusus idéh ju. Kemudian, dalam kebijakan perangkat desa, meunyoe tapeugah, nyoe taneuk eu jinoe tapeugah laju. Meunyoe lagèe droe tapeugah Teungku Nadar, hai teuh, kebijakan-kebijakan nyoe jeuet taplot dalam anggaran, musrenbang gampông. Teuma nyan hana teumpat sasaran lom. Nyang keupi jeuet saran dari masyarakat, watée tapeugét musrenbang gampông, duson mandum taundang. Duson taundang mandum. Maka jih teubiet undang-undang inan, peue taneuk plot dalam desa untuk duson nyan. Sidroe tapeugah laju, tanyoe hai deuh bah lôn tapeugah sidroe. Nyang tangieng tapeugah laju keu masalah ekonomi. Nyan ureuëng nyang tapeugah laju nyang ka ék geumita raseuki, nyan hana tapeureumeun. Bahkan jinoe na ureuëng tanyoe lagée nyan. Na ureuëng nyang hana teuseuntuh lom nyang bagian dana laén lagée nyan. Bahkan hana tajak pih lom, bah beulông pih hana kujak cit. Jinoe tapeugah laju na ureuëng sakét mantong lam gampông nyang hana kujak-jak lé. Maka nyan untuk tabenahi nyan, nyan maséng-maséng bak kandidat mandum-mandum na. Kandidat geuchik, nyan kheueh untuk geumenahi ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan dana-dana nyang laén lagée nyan. Kemudian, apabila nyoe tapeugah laju tanggai 1 Januari 2020, untuk soe nyang teupiléh nyan mandum ka jilantik. Maka tapeugah laju meunyoe peurtanyaan deungon nada meunoe putra nyang keuneuk peugah apabila sangat teupiléh. Hal nyang dibenahi. Hal nyang dibenahi, meunyoe tapeugah jinoe nyan hana, keudah le mantong nyang untuk tabenahi. Deungon cara peue? Deungon cara hasil musyawarah mufakat antara duson maséng-maséng. Cukôp le mantong tabenahi nyoe. Han sép lom. Meunyoe talhôh tapeugah laju keu ôn tenda, segala bidang. Óh lheueh nyan majlis taklim, majlis taklim pih tuah ta-eu cit. Mandum-mandum untuk tabenahi ata nyan. Pat-pat nyang keukurangan inan untuk tabenahi. Ureuëng cacat pih hana tapi tapeugah laju, hana takira. Na nyang han ék jak, hana takira pih. Nyan untuk tabenahi cit. Ha, mungkin kadang-kadang meunyoe peurtanyaan untuk tanya jaweueb, kadang-kadang memang han teusanggupi bagi untuk peureunah jih untuk nyang teumanyong. Memang han teusanggupi, han saban tapeugah laju peurtanyaan untuk tanya jaweueb nyang lagée peurtanyaan nyang disampaikan lé droe. Maka nyan sangat-sangat lôn lakée meu'ah. Ha. Maka noe keuh mantong. Masalah nyang akhé tahun, peue kheueh geutanyoe tateumeung pajoh keu si limo, peue kheueh hana nyang geutanyong di Teungku Nazar. Nyan, bak lôn meunoe masalah tapajoh leumo. Tapajoh leumo peue kheueh hana tapajoh leumo. Bak lôn apabila na kas desa, ilôn akan lôn peugét eunteuk rapat. Peue tapeugah rapat? Meunyoe hana tapeugah rapat, peue nyang akan ulôn jeuet neugrak lôn sidroe kan han jeuet. Jadi akan lôn peugah rapat mufakat aparatur-aparatur lôn, meusti alangkah péng sekian na. Peue akan tapeugah, peue ka tabloe leumo, peue ka tabagi péng. Jadi akan lôn peuduek pakat. Apabila aparatur lôn peue peugah, nyoe peue neubi tabloe leumo, akan tabloe leumo. Peue keu tajok péng na sibak gampông-gampông gob nyang bagi péng. Keu peue tabloe leumo, kadang-kadang ureuëng han hak ék keu leumo. Tajok péng. Nyan masalah nyan phon. Nyang keudua malah reguler perangkat desa. Nyan ilôn, seubeuna jih ilôn masalah perangkat desa, nyan pih lôn gohlom pernah lôn duek masalah perangkat desa. Gohlom pernah lôn duek. Akan lôn ék langsung laju keu geuchik laju. Ha. Jadi keu masalah nyan, masalah ekonomi tu sama cit akan lôn duek sabe-sabe aparatur desa. Kiban nyang göt masalah ekonomi nyan, nyang tanyoe pergunakan tentang masalah nyan ekonomi. Tanpa ada musyawarah, geuchik pih hana lagée. Kiban nyang peugah, kalau meunyoe ekonomi akan tapeugét meunoe, akan lôn taplot meunoe. Ilôn lôn musyawarah. Tapi aparatur desa. Meutuha peuet, tuha lapan, meutuha nyang laén. Nyang keulhèe, apabila teulantik, na pakai di moto, di JP. Apabila teulantik, nyang dipenuhi, peue akan lôn penuhi apabila lôn teulantik? Masalah ekonomi. Teuseurah droen kiban jaweueb. Kontra masalah ekonomi. Masalah ekonomi. Sosial. Bak lôn, mungkin bak geutanyoe, lôn rencana lôn, apabila lôn teulantik teuk, setelah teulantik, kan waktu teulantik kan, setelah teulantik, lôn rencana masalah ekonomi masyarakat. Peue ekonomi masyarakat lam gampông nyoe? Le that masyarakat nyang hana meuho jak. Akan teutapi na lahan tanyoe. Contoh jih, lagèe tambak. Tambak nyan mungkin lôn nyan akan lôn masalah tambak nyan, nyan keu data desa. Memang ata Pemda. Mungkin masalah nyan lôn akan lôn plot keu desa nanti nyan. Lagèe tambak nyan, jadi akan lôn peugöt keu ekonomi masyarakat. Deungon hasil musyawarah cit, keu hasil dari keuchik. Jadi, peue peugöt, si lôn peuduek pakat nanti, peue nyang göt geutanyoe, na tambak nyoe, peue ka keuchik tapeugöt. Tapi na tambak nyoe na jipakèk di masyarakat, tapi hana hasil bagi desa. Akan ukeue, mungkin akan lôn peugöt, na tambak nyan jitacok geutanyoe, na hasil keu desa, jadi ureueng nyang inan pih meuteumé raseuki nyang meunan, maksud lôn. Berarti lôn peurangkot hasil bagi desa. Bagi desa. Apabila mungkin masyarakat kadang nyang menjaga tambak nyan, tambak nyan pun hana modal, mungkin tajok aja, tajok geutanyoe. Hai tajok desa, apabila nanti berhasil, kena modal desa, jadi penghasilan desa na, jadi ureueng nyang bekerja na. Nyan tujuan lôn nyang pertama. Nyang laén dia akan na. Pat lom masalah kuota ekonomi nyang laén lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cuman, lôn na beu pertanyaan keu 02, berarti kalau lôn deungoe meunoe, berarti na pertanyaan yang hana menyenangkan até lôn lah. Mungkin masyarakat laén bereh, nyang hana. Oh, bacut. Pertanyaan hana kamoe bri keu saboh kandidat, na dua kandidat. Kan meunan, meunoe kalau dah deungoe, kan, meunoe kalau dah deungoe, ya kan? Jadi, apa masalah perangkat desa nyang limong droe nyan? Bacut. Limong droe pribadi. Bacut. Ya. Meunyoe na pertanyaan saboh keu kandidat, maka saboh teuk penghabis pertanyaan. Silakan. Berarti na pertanyaan lôn masalah perangkat desa nyang limong droe nyan rahasia. Cuman di kamoe jinoe meupeureulee kamoe teubuka teupiléh, berarti ngon masyarakat kiban. Apabila droeneuh singoh meunang. Bèk na lé, maksud jih masalah pribadi-pribadi nyang rahasia. Bèk, ya, meunan laju. Kiban, apa soe nyang na setuju meunan. Elok mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Apabila tapeugah aju lagèe geutanyoe, bunoe tapeugah, meunyoe limong droe tapeugah aju nyan wewenang keuchik. Teuma jih meunoe, nyan kon gohlom tajih. Gohlom final. Tapeugah aju, gohlom final. Oh, nyan tuan takalon ilèe, dari pat iteubiet ata nyan sehingga limong droe nyan untuk lé jipiléh lé keuchik. Meuseu tapeugah aju, hana diajukan lé kanto camat nyang lagèe nyan, maka tapiléh sama-sama. Tapi meunyoe diajukan lagèe nyan peuraturan di kanto camat, nyan hana tagugat pih tanyoe. Nyang seubeuna droe mi aturan main tapeugah aju, tuha peuet dipiléh di keuchik, duson dipiléh di keuchik, kawöt dipiléh di keuchik. Nyan nyang seubeuna droe jih dalam aturan. Tapi tanyoe keu nak mangat, nak geupiléh keudroe lé masyarakat. Nak mangat. Nyan, hai teuh tapeugah aju geupiléh nyang meunurot keupeurcayaan droe geuh. Teuh keuneuk piléh gobnyan, ureueng tuha teuh geupiléh. Duson teuh geupiléh. Nyang seubeuna droe jih meunyoe beurukon tapeugah laju, nyan mandum-mandum dipiléh lé geuchik. Teuma di tanyoe, Nak gét gampông taajukan untuk pemilihan dalam desa, dalam gampông nyan. Teuma nyoe keu masalah limong droe nyang lheueh neupeugah ilôn bunoe rahasia, nyan apabila meunteue tapeugah jeuet watée taajukan keupada peureunan keucamatan, memang lagée nyan aturan, tapeugét aturan lagée nyan. Nyan hana thom, tapeugét aturan lagée nyan. Nyan. Nak teubuka. Hai barang ka peubuet nak teubuka. Teutapi meunyoe masalah adanya, meunyoe tapiléh, teutap nyan geuchik nyang piléh. Sabab nyan tapeugah ju teuh, teuméng geuchik hanya limong droe. Meunyoe teuméng masyarakat dari 32 droe, limong droe teuméng geuchik, padum tinggai. Nyang keu nyan teuméng masyarakat. Tapi teuméng geuchik hanya limong droe sagai. Nyan untuk geuchik ho geujak. Segala sesuatu dalam perencanaan geuchik geujak keunan, geujak teumanyong. Meunyoe lagée tapeugah laju bunoe, meuseu, hana lagée nyan, nyan geuchik bagah that laju meuseujid. Uman nyoe ka brat nyoe. Hana ho geujak teumanyong. Meunyoe hana lagée nyan. Teuma meunyoe keucamatan lagée nyan jipeugah, maka tapiléh. Dan nyang keu lagée nyan. Maka lagée nyan keuh jawaban dari ulôn tuan. Terima kasih dari kandidat 02. Jinoe kamoe beri kesempatan untuk kandidat 01 untuk menjawab. Ini beudôh mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka man geutanyoe meunoe teuntang kandidat 02. 01, mungkin lakée lom peurtanyaan jih, peue saban peurtanyaan jih? Oh, saban. Ilôn ka lôn peugah meunoe. Apabila nyan kandidat lôn, lam jeuet lôn pakai, lôn pakai lom. Nyang hana lôn jeuet pakai, peue jeuet hana lôn pakai lé. Sabab meunoe, di kamoe nyang jeuet akan jeuet keu geuchik nyoe, di kamoe na tim ses droe. Apabila tim ses lôn mantong hana jeuet lôn pakai, pakriban nyang laén? Na muphom maksud jih? Ilôn bak kamoe mandum na tim ses. Ma apabila lôn tim ses hanjeuet lôn pakai, meusti lôn pakai inoe lagée kayée aman, lôn pakai tim ses lôn. Tapi lôn hanjeuet lôn piléh keu nyan. Paham gen? Keupeue sigoe duek keu lôn? Ya, meunan. Ilôn hana lôn peugah, peue lôn peugah, meunyoe na dari camat. Nyan kon acara camat, nyoe acara desa. Kon camat di peraturan nyan. Nah, meunan mak jawaban lôn. Apabila lôn jeuet keu geuchik, nyang jeuet lôn pakai, lôn pakai, nyang han jeuet lôn pakai, hana lôn pakai. Contoh jih, nyang kira-kira lôn peugah, apabila akan tim ses lôn, akan lôn pakai ilôn. Ilôn pih ka lheueh lôn ngieng kiban ureuëng jih, kiban nyang gét, kiban nyang hana gét. Nyang jeuet lôn peucaya kon untuk lôn mantong, untuk masyarakat. Nyang utama untuk lôn, apabila hana beutôi ureuëng nyan, kon lôn nyang tamong penjara. Masalah keuangan, lôn pakai, meusti lôn pakai ureuëng awai, masalah keuangan. Apabila gobnyan menyeleweng, paki lôn. Kon lôn nyang bermasalah. Sabab gobnyan gohlom sama ngon lôn. Makanya ureuëng-ureuëng awai nyang han jeuet lôn pakai, hana lôn pakai lôn. Nyang keu nyan lôn jawaban dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedua calon kandidat geuchik Gampông Jambo Meuseujid. Sebagaimana geutanyoe teupeu, nyang bahwa setiap dalam pembentukan RPJM atau kemajuan gampông tersusun oleh masyarakat. Nyang namun, hana semua, hana mandum tercover, karena keujeuet. Di saat berjalan di gampông, na rencana memang sesuai kebutuhan, tetapi di DPMG atau pihak kota tidak merespon. Keujeuet hana respon karena tidak sesuai dengan kapasitas. Memang nyoe kebutuhan. Contoh tapeugah miseue taneuk bloe jrat. Memang kebutuhan taneuk bloe jrat. Tetapi di saat DPMG tidak sesuai atau tidak sesuai dengan uji peti. Maka dalam hal nyoe, hana tercover mandum, sabab masing-masing na kebutuhan. Na kebutuhan sosial, na kebutuhan ekonomi, dan na prasarana dan sebagainya. Hana tercover mandum. Tetapi apabila ureuëng droe bandua berkelanjutan atau terpilih salah satu jih, langkah peue mantong supaya apapun yang direspon oleh masyarakat supaya terlaksana di gampông. Terlaksana di gampông lah arti kata sesuai dengan kebutuhan, bahkan di kota pun beri respon. Bèk di-cancel lah tanyoe. Oh, ilôn peureulèe mon boh. Oke, memang sesuai kebutuhan. Ilôn peureulèe lagèe baroesa, tarencanakan sama-sama supaya desa membangun, dan neubloe pecak. Tapi kota tidak merespon karena tidak sesuai dengan uji peti. Kemudian, lôn tanyong lom mandua, langkah peue mantong supaya di gampông peue nyang direncanakan oleh masyarakat ataupun yang lain, supaya tercover di desa dan tercover di kota. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, nyoe pertanyaan, pertanyaan ureueng rayeuk, memang rayeuk pertanyaan. Ya, maka meunyoe ureueng teumanyong rayeuk, maka jih rayeuk pertanyaan. Ya, meunyoe tapeugah masalah nyan, meunyoe tapeugöt musrenbang gampông nyoe, macam-macam nyoe tapeuék. Teuma lagèe gobnyan peugah memang beutôi. Inoe tapeuék rumoh dua pha, sabe tapeuék rumoh dua pha. Tapi hana respon di kota. Jan rumoh dua pha, meunyoe beurokon tiep-tiep thon sabe na. Tapi nyoe bak desa, tapeuék lah sabe. Tapi kota teutap cancel. Kemudian nyoe masalah, nyan cukup brat membutuhkan di tanyoe. Nyan tanoh kuburan, lagèe tapeuék, sabe tapeuék tanoh kuburan. Tapi nyoe masalah tanoh kuburan, nyan keuh meunyoe na péng anggaran desa ataupun na laba desa, nyan keuh nyan ék tabloe. Meunyoe han ék tabloe, ka hana aju. Di-cancel sabe. Tapeuék sabe na, tapi kota teutap hana ipeuék, hana irespon. Kemudian meunyoe masalah sosial, ekonomi, ekonomi pih lagèe haba bunoe cit, meunyoe bak tanyoe, hai dan peugah ekonomi. Mandum-mandum geutanyoe peureulèe péng. Meunyoe masalah ekonomi nyan pih cukup brat teuh. Mulai dari jameun-jameun meunyoe masalah ekonomi teutap ada beurangkapat desa, meunyoe masalah hana lancar ekonomi, nyan han iplot lé. Tapeuék jeuet ekonomi, ada han iplot lé anggaran. Kemudian meunyoe masalah supaya terkabul di desa atau di kota, nyan keuh meuseu hana tapeugöt pengadaan sabe-sabe untuk di kota ataupun taajukan bak dinas-dinas, mungkin meunyoe hana taajukan bak dinas, nyan sabe-sabe hana terkabul di tanyoe. Nyoe nyang peugah nyang peureulèe that-that di tanyoe rumoh dua pha. Nyoe beurokon na teumong rasa tiep-tiep thon dua boh, tiep-tiep thon dua boh. Nyoe dana desa untuk taneuk peugöt ekonomi masyarakat, tapeugah deungon cara taneuk peugöt rumoh lam gampông teuh. Nyoe sabe-sabe hana respon. Maka jih meunyoe taturi keupala dinas singoh, maka dalam hal nyan talakèe sabe-sabe. Memang tanyoe harôh talakèe. Meunyoe tapeugah aju, meunyoe taseumah, memang harôh taseumah ureueng nyan. Kon masalah taseumah untuk taseumah jih. Hana taseumah Allah Taala, tapi harôh tameungadu pada ureueng nyan. Meuhan sabe-sabe hana teukabul nyoe. Maka dalam hal nyan, mungkin noe keuh mantong, meunyoe neuk peugah pertanyaan, jawaban memang hana seulengkap tapeugah. Ha, mungkin noe keuh mantong jawaban dari ulôn tuan. Terima kasih kepada kandidat 02. Kini jawaban dari kandidat 01. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah nyang Abang Rudi peugah, tanyoe hana teukapeue. Bukon teukapeue, nyang kon talakée, talakée kuburan. Sedangkan di kantor camat, kalau nyan mantong musrimbang, mantong hana geutanggapi masalah nyan. Sabab kon dana desa nyang talakée nyoe, terlalu rayeuk that. Man masalah dana talakée nyang siwajar-wajar jih, tapi gantung nyang mungkin terlaksana. Tapi nyang lagée Abang Rudi nyoe pingin tujuan, tanyoe akan peue nyang akan tabangun nyang leubeh rayeuk, contoh jih lam peugah balée, nyan bina sibagoe batée musrimbang nyan. Hana geupenuhi. Memang bukan hana geupenuhi masalah jih, masalah nyan. Talakée tanoh tanyoe untuk tapeugöt balai untuk desa. Andaikan jih apabila na memang tanoh ka na untuk bangun untuk bangunan, mungkin na. Tapi nyang rencana geutanyoe lagèe contoh jih, bloe lapangan bola. Lagèe lapangan bola tanyoe nyang hana memadai lé, lagèe bak nyoe peue, bak pasi. Man untuk seulakèe lagèe nyan, geupenuhi, mungkin hana geupenuhi. Teuma, apabila, kecuali meunyoe na dana dari desa, peue dana dari desa, dalam thôn nyoe mungkin tabloe 1 hektar, thôn keuluwa tabloe 1 hektar teuk. Nyang laén nyan na. Tapi meunyoe peureulèe lagèe Bang Rudi, kiban cara, na cara, nyang geuta plot nyang buet-buet sagai. Meunyoe nyang rayeuk, kali beukah kecamatan baru nyan pih hana dana lari nyan. Itu pih hana jawaban bagi lôn lagèe nyan. Bukan hana jawaban. Hana teukabeut lagèe nyan apabila tanyoe tatuntut nyang rayeuk. Sabab hana dana desa untuk nyang rayeuk. Tapi apabila dana untuk nyang ubit, contoh jih nyang teupeugah balè. Lagèe balè-balè pengajian. Mungkin jeuet talaksanakan nyang lagèe nyan. Tamohon. Lagèe nyan bak lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama tadeungoe mengenai visi misi bandua boh kandidat. Kiban tanggapan? Meunyoe kamoe selaku ureueng gampông nyoe, rakyat jelata. Nyoe dua boh kandidat nyang kamoe piléh, kamoe ureueng gampông nyoe, dak meujeuet beujroh. Ya, meunan. Beujroh nyang ban lahé batén gobnyan dua. Dan pih tujuan ureueng nyan kamoe meumohon beugöt nanggroe jambo meuseujid nyoe. Demi generasi-generasi aneuk geutanyoe. Ya.